Is it right? And go, three. Tá seach na gailge faoi láinseol agus tá chuala canál Imeacht arsúla linn na féile. Cha me se riint áma in éidir le gasar chuilscoil iarla I leabharlann peibli I dúma I gcunaí na Gaillimhe agus iad a mún ceiliúra ar heachtain na gailge agus seachtain náisiúnta na leabharlann. Chunigh sé a cuid clús I bholach faoin na cromór trom agus faoin na grúig fada rua. Bhí an scéal an má faoi leabhair léinseach agus an granmhar. Is mi se séirse agus tá mbeadh seo inniu le haghaidh seachtain na Gaeilge agus ag éisteach le scéalta. Seachtain na Gaeilge ag éisteach go scéalta. Tuairmuid ai ar a bríomh chathairnis áitir leabharmuid le Angus McAnally fearrtí ar cheiliúra speisialta a bhés arsúil I Mala Mona le linn heachtain na Gaeilge. Well, tá sé iontach le feiceáil gúil neart agus cócht gon Gaeilge le fáil I Mala Mona agus in Auckland Access ar an séaláidéag. Tá daoine óga béis siad a dása béis siad a casa cheol agus a scéalta bheits an. Agus is iontach go bhfuil an chuna ó héobh stairm na háite, tá daoine an na gcónaí agus tá an teanga beo agus tá sí láid agus chun sé glunda críorm é sin eiceáil na gcónaí. Síos ó Yaslin agus tá deir seachtainna surfála agus surfála ar hala á reachtáil trí Gaeilge ag an Freedom Surf School ar an trámhór I Bord Láirge ar an Sathrann agus an Dúnach beagse. Inseoir orla nic sibna banisteoir heachtain na Gaeilge tuile dún faoi ócáidí na seachtainna. Ihe morach tá muid asúil go mór le gig John Spillane agus specialta de Riley in Wayland, bhí sin tosú ag a 8 sin Loch Lea. Bodar ina tír a teachtar a gapul dá I friúlim hiráalta. Ach an ceannas módumsa a gcuir seachtain na Gaeilge an uair seo ná an ócáid olmhór ceola atá agartha a gcuin in Vicar Street in Loch Lea freisin sin arsúil an chéadaoin se thug an sé láideag chun críoch a chur le seachtain na Gaeilge agus dúine go háirithe go mé muidlinn an solta bhainteas tá neart baní ceola ag teach le chéile ag casa chuid arán atá anna an ta an Gaeilge bé a lehéid ar Republica Luas an sin, De Laurentiis, The Flaws, Fiach, Lumiere, Lear, tain an lista Arias Arai. So is ihe iontach le bheithe láthair aige. Agus lena Imeachtaí heachtain na Gaeilge ráigetí lá le fáric le súlatha ar Imeachtaí heachtain na Gaeilge tarsúil ar a gceantar hain is féidir chul fada le SNG Sada I. Ach bhaine an seo ar fad ón leabharlann feibli I dúma.